Final gününde herkese merhabalar. Salonumuza hoş geldiniz. Birazdan yer yerinden oynayacak. 10 altın bilezik sahibini bulurken bir gelinimle de maalesef vedalaşıyorum. Burada olmak isteyenler www.kanald.com.tr ya da 0539 570 3707. Bravo. Bravo sana. Ay, böyle kalsak keşke güle oynaya. Maalesef kalamayacağız. Gelinlerimden Seda'nın, Damla ve kayınvalidesi Rabia'nın ve Züleyha kayınvalidem hakkında anlattıkları ortalığı bakın nasıl karıştırmış. Seda'nın tozu dumana katan açıklamalarını dinleyelim, üzerine konuşalım. Züleyha abla oturmuş, Azime'nin kayınvalidesi. Nasıl bir ortak noktaları olabilir? Evindeki altın heykeli konuşmadığına göre diye ben bir şaşırdım. Beni görünce zaten bir sustular. Sen Züleyha Hanım'la ne konuştun o kadar? Aranızda ne yani anlaştınız? Ben onu merak ediyorum. Hiçbir şey anlaşmadım. Birden Hanife abla geldi, sana 5 verdi. Yani o yakana taktığın çeyrek, bilezikler hepsi şaibeli, hep hile Ne yapıyor. diyorsun sen Seda ya? Ne saçmalıyorsun şu an? Sen kendini şimdiden başı yaptırmaya mı çalışıyorsun Dünür'ünle ikiniz bir olup da? Yok yapmam. Seni kullanıyor farkında mısın? Başı yapmaya çalışıyor. Kullandırtmam. Sen dün Zeynep'e 5 vermedin mi? Evet. Nasıl verdin? Gelip sana tabağını mı anlattı Yok, 5 ver diye? yok. Kazanamadığın için saçma sapan şeylere sarıyorsun Ya ben artık sizin bizi. gibi hile hurdayla uğraşmadığım için kazanamamam çok Seda, normal. ne- Artık ağzı var dili yok. Hanife teyzeye ne teklif ettilerse Hanife teyze Zeynep'i bulup 5 veriyor. Bulup 5 veriyor. Konuşmadım. Sana tabağını söyledi değil mi? Yok hayır bir çay içtik. Elinle koymuş gibi Hanımefendi buldu. Hanım gerçekten Yok. abartıyorsun. Kayınvaliden senin tabağına sıra geldiğinde bilmem ne, hapşırmalar, öksürmeler. Rabia teyze nasıl seni her seferinde nokta atışı buluyordu? Son zamanlarda yapmıyorsunuz. Ne oldu ya? Bir yakalandınız herhalde siz. Her gün neyle yapsa her gün bulmam mı çatır çatır? Hani ya nerede buldun? Gerçekten beni şu an çıldırtıyorsun. Sen haddini aşıyorsun yani. Rabia Herkese Hanım bir şey ya, bir kulüp Rabia buluyor. Hanım Allah ya. 2 gündür bulamıyorum. Ne diyorsunuz ki siz? Vallahi bilmiyorum. Hayır öyle bir şey yok. Gelinim Asla kabul görmüş. etmiyorum. Farkında mısınız ben ne kadar sakinim? Niye bu kadar celallendiniz? Çünkü ortalığı İftira senin atıyorum gelinin tabii ki. karıştırmış. Seda aramızda yok ama sen konuya çok hakimsin. Aynen. Yani şöyle... Seda burada şike olduğunu iddia ediyor. Allah Allah. 2 tane iddiası var. Biri Züleyha Hanımcım'la ilgili. Evet. Ne diyorsun aşkım? Ya Hanife Hanım'la aramızda olan bir şeydi. Yani hani söylemek zorunda değilim. Kameralar var, çekilirdi eğer herhangi bir şey olmuş O olsaydı. sizi konuşurken mi gördü Seda? Evet gördü. Ya Hanife Hanım da dedi ki lütfen kimse bilmesin. Ben sizi izledim. Hani bu şu konudan dolayı fikir almak istiyorum dedi. Biz de konuştuk. Evet bir tek Seda değil. Herhangi bir insan da Burayla gelse. ilgili mi? Hayır canım ne münasebet. Sen biliyorsun mevzuyu. Bana Ama bir anlatsana. Ne şimdi ben görmüş? Nerede görmüş? Seda sanırım yemekhanede görmüş Nursel Hanım. Baş başa konuşuyorlarmış. Sonuçta bir yarışma. Kim konuşuyormuş? Züleyha Hanım'la Hanife Hanım. Evet. İkisi baş başa. İkisi baş başa konuşuyorlarmış. Biraz da sessiz konuşuyorlarmış. Malum burada neler oluyor? Yani zamanında gördük, duyduk. Sonuçta rakiplerimiz. Bir de şöyle bir şey var. Geldiği daha 2 gün oldu. Hani ben Züleyha Hanım'la bir şey paylaşabileceğini Seda bana anlatınca mantıklı geldi çünkü. Yani bir şey paylaşabileceğini, anlaşabileceğini zannetmiyorum. Çünkü Züleyha Hanım zaten hep diyor ya ben Avrupa'yı yaşıyorum. Hani bizi farklı görüyor kendisinden. Kendisinin daha başka yerlerde gördüğü Onların normalde de arkadaş olamayacağını, ortak noktaları Noktada olmadığını, ne buluşabileceklerini- alaka oturuyorlar mı diyorsun şu Evet an resmen? düşünmüyorum yani bir ortak noktada Niye? bulaşabileceklerini. Nereden biliyorsun? Hanife abla hiç ortak noktanız var mı? Şunu da Yani Hanife ortak Hanım çok noktamız iyi var. niyetli bir Konuştuk Ay, insan. anlaşabileceğin biri mi? Sonuçta Yani anlaşabileceğin biri mi normal hayatta? Hayır. bir şey sordum ben ona.
Evet. sormak istedik. Sohbet edilemez mi ayrı? Sohbet ettik ev yüzünden yani. Nursel Ama Hanım şimdi ne o zaman- münasebet her şeyi ben ne ortaya... konuştuklarını biliyorum. Zaten mikrofon var. Böyle bir iddia olunca ciddi bir iddia bu yani tabii Evet. ki. Ses kayıtlarına bakıldı. Evet. Konuya da hakimiz. Evet, bu kadar. Siz söylemek isterseniz sizden duymak istiyorum sadece. Hanife Hanım bana söyleme. Ben sizi gördüm, ne olduğunu biliyorum. Şöyle bir konu var. Konuşalım mı dedi. Bence söyle ya. Konuştuk. Ya niye Ne şaibeli söyledin bırakıyorsun kendi ki? yani bu kadar? Söyle yani. Söyledik. Söylesin ne söylediysem canım. Yani Hanife teyzeciğim, akıl alacak kişi olarak benim kayınvalidemi mi buldun? Bir kere daha düşün istersen. Hayatım şimdi Azime'ye kayınvalidesi bir ev yaptırmış. Oradan Oturdun da bunları mı konuştun ya? evet onları konuştuk. Ne konuşacağız? Yani bu evi Azime çıkıp kiraya vermek istemiş. Hanife Hanım da televizyonda görmüş ben pansiyon işlettiğimi. Hani nasıl olur? Azime hani abartıyor mu rakamları? Nedir ne değildir? Bunları konuştuk. Bunların da burada konuşması ne alaka bilemedim. Kayınvalidesinin onu aldığı evden çıkmak istiyor. Evet, kiraya çıkmak vermek istiyor. istiyor. Evet. Ne yapayım diye sana mı danıştı Evet yani? yani kiraya vermek, yaz sezonu için kiraya vermek istediği için kazancı olur mu? Hani abartıyor mu Azime? Yoksa böyle mi oluyor bunlar diye bunu paylaştı benimle. Böyle mi konuştunuz? Öyle. Benim haberim yok. Kiraya vereceklermiş. Ben Burada onu öyle. oturtmak için yani yaptırdım. Kiradan kurtarmak için kiraya verecekmiş. Ben de kızdım. Haklısın. Hı hı. Yani Azime- şu anda gerçekten bir kahkaha atasım geldi. Sanırsın bana gittin Antalya'nın en lüks yerinden bir daire aldın ya. Dedin mi prefabrikten Evet, ev yaptın diye? Dedim kızım dedim. Tamam anne ben istemiyorum orada oturmayı. Ben orada yaşamak istemiyorum. Kirada otursaydın keşke kızım. Kiraya vereceğim ben orayı. Bizim orada 20-30 bin lira civarı zaten verebilirim ben orayı yazlık sezonda. Şimdi çocuğumun okulu tatile girer girmez böyle bir planım var. Buna da kimse karışamaz 20-30 yani. bin lira edecek bir yerden bahsediyoruz. Niye karışamasın? Evet eder. Ama fena değil o zaman. Yani bahçe arasında bir alan. Kendi arsamız, kendi Ha, arsalarının kendine üzerinde. ait ya bu ev. Onu anlayamadım. Daha ne niye istiyorsun kendi Azime? evin içi prefabrik diye mi? Yani Nursel Hanım hem prefabrik yani istemiyorum bir de orada yaşamayı. İstemiyorum yani Yol gideceğim. mu sorun senin için? Şekli şemali mi beğenmiyorsun? Yo aksine işte o yüzden kiraya vermek istiyorum. 15 dakika mesafede denize mesafemiz var. Sen niye oturmuyorsun? Bir 5-10 dakika sonrasında AVM var. Çok, Aa. yani güzel bir yerde aslında. Orada ben burun buruna da olmak istemiyordum açıkçası. Yani vereceğim. Ya niye ya? Sinirleniyorum. Hani ev benim, tarak benim hesap. Vereceğim Ev nereden kiraya. senin kaynanan almış evi? Ne niye demek seni? lan? Ben oturuyorum işte bana Ay yapmış. kadın her şeyi bana yapıyor, yapmış. bana yapmış, bilezik veriyor, oğluna yapmış. Niye? O zaman ev de oğlunun olsun. Bilezikleri verince oğluna yapıyor da evi yapınca mı sana yapmış oluyor? Evet. Çok evet. doğru. Bir tane gelini var, 10 tane Hanife değil. ablacığım. Tamam çıksınlar. Rahat edemiyorlarmış. Çıksınlar geçsinler ben verin kiraya. İşte o kadar da. Niye sen veriyorsun kiraya? Emekliliğim de yok ben veririm kiraya. Nereye canlar isterse gitsinler. Gerçekten şu an ne avuçlarım titriyor. Yani böyle bir şeyi ilk defa söze geliyor böyle bir şey. Ama kadın haklı. Ha, Sonuçta ben ne güzel yaptırdım. Pardon. söyle aşkım. Ne güzel yaptırdım ben kiradan kurtardım. Bak benim haberim yok. Kiraya verip başka yere gideceklermiş. Ya tamam neden? ben vereyim kızım. Gidin nereye gidecekseniz Ben vereyim. senden izin mi alacağım şu anda? tabii ki de ben gidiyorum da yaptım. kiracı gelecek diye ev benim hem de eşyalı kiralık vereceğim. Ben yaptırdım yavrum onu. Tabii ki de ben benim. vereceğim. Şimdi bu Nursel ev Hanım kimin yani. sayılıyor aslında? Benim ben Tapusunu yaşıyorum. onlara verdin mi? Arsanın. Yok arsa benim. Arsa senin. Ha, ipler benim elimde. Güzel. Hem arsayı veriyorsun hem Ha, evi de yaptırdım kiraya verecek. Ben veren kiraya başta emekliliğim de yok ben beğenmiyorsan kendim harcarım. Bu arada gördüğün gibi hani Seda'nın ortaya attığı iddialar
asılsız. Yani tamam konu işte. bu aslında. Evet Nursel Hanım, ben Tabii de ki. biz de aklımıza takılanı tabii ki doğal olarak Ama böyle rakiplerim söylenmez ki. Bu şekilde yani ortaya çıkması da güzel oldu. Ama böyle Kimsenin söylenmez. aklında da soru Kim işareti bilmediğini kalmadı. öyle. Kiraya verilmek istenilen evi izleyeceğiz birazdan. Nasıl bir ev? Ben çok İzle. merak ettim. Asıl önemli iddia bence daha ciddi bir Aynen, iddia benimki. bu. Rabia Hanım ve gelininin öksürerek, aksırarak tadımlarda tüyolaştığınızı düşünüyor. Böyle şeyler burada Asla. yaşanmışlığı var. Evet. Böyle şeyler olabiliyor. İnsanlar böyle hani daha uyanıklık yapmaya Vallahi ben çalışabiliyor diyeyim. bilmiyorum. Neden böyle bir şey söylüyor? Bilmiyorum nasıl aklına geldi, nasıl ettiyse şeyimi getiriyorsun. Kanıtını getiriyorsun. Ben burayı hemen anında terk ediyorum. Müfideciğim hiç böyle bir şey gerçekten şahit oldun mu? Şimdi Nursel Hanım, bu konu bayağıdan beri vardı gündemde. Allah Allah. Evet, bayağıdan Biz ne beri bilmiyoruz, vardı. la ilahe Dikkat illallah. edin. Bir dakika Rabia Hanım. Seda bana söyleyince daha da dikkat etmeye başladım. Çünkü normalde öksürüp insanız yani hepimiz. Bir dakika Ama nedense konuşabilir miyim? Tamam cevap ver. Acele ediyorum çabuk. Hayır niye? Konuşuyorum. Sinir oluyorum. Ama niye sinir oluyorsun? Ben sakin anlatıyorum. Damla yani maşallah tabii daha iyi olsun. Dışarıda öyle bir özelliği yok. Hani bir öksürme, aksırma bir özelliği yok. Ama özellikle tabaklardan herhangi bir açıldığı zaman tek seferde bir öksürük oluyor. Ve hep o tabağa 5 verilip diğerleri 1 veriliyor. Ne diyorsun? Çok ciddiyim. Allah. Yani şimdi biz Gerçekten bunu ayıp ya. böyle bu, ayıp. bu yani Gerçekten. bayağı Ama ciddi bir şimdi iddia. Nursel Hanımcığım şimdi farklı bir şey hissettiğinde herkes dile getirebilir. Bunu sadece siz mi düşünüyorsunuz? Şimdi her yerde Diğerleri de- kameralar var ya bunu şu anda bu aralar yaptıklarını görmedim. Ya. Her yerde Geldiğimizden her beri. zaman kamera Aynen. var. Hayır başka bir şey anlatacağım. Zaten sen 3 gündür mü bulamıyordun? 3 gündür bulamıyorum 3 gün mü bacı. oldu? İşte bulamıyor. Yapmıyor çünkü. Şimdi biz altın aldı olsa şimdi o neydik damlayla kaynanasını eyle mi bızak? Eyle mi bızak? Eyle mi? Sence böyle bir Aşağı şey yak mümkün dediğini. mü? Sence böyle bir şey... Bir şey o zaman Atıyorum, bir şey diyeceğim, Ben dur. diyeceğim ben sana diyelim ki Hayır, şu bir anda dakika. iftira attım. Bir saniye. Diyelim ki sana iftira attım. Benim söylememle olmayan bir şey için seni elerler mi? Ya Niye bu kadar yani rahat? Elesinler zaten. Tam da Ortaya çıkar. Bunu sadece sizin fark Sen çıkar. etmeniz mümkün mü peki? Ha. Her yerde Ben kamera fark varken edildiğini burada düşünüyorum. lavaboya bile giderken burada Biliyorum. mikrofon varken Biliyorum. ben kayınvalidemi lavaboya bile giderken görmediğim halde böyle bir şey ben asla kabul etmiyorum bu yaptığınızı. Tabii ki kabul etmezsin. Demek ki hazmedemiyorsunuz benim aldığım Ha. çeyrekleri, Aynen, bilezikleri. zaten o. Ben hakkımla ve bileğimle alıyorum. Yaptığım yemekler Yani de ortada. Benim gelinim dört dörtlük yapıyor bir. Bak Seda'nın kızım, yaptığını da evet. biliyorum Bir iki. dakika. Evet, aynen. Anneciğim dur sinirden konuşamıyorum ben konuşayım. Yani Müfide teyze, bak benim böyle şeylere ihtiyacım yok. Aynen. Ben gayet becerikliyim. Aynen. Burada da o altınları tek tek bileğimle, kendi hakkımla aldım. Hadi diyelim ki ben kayınvalideme tüyo veriyorum. Diğer kayınvalideler de bana 5 veriyor. Ben onlara da Hayır tüyo onlar, veriyorum. senin önemli olan senin kayınvalidene yani- vermen. Ben o Ama zaman size de tüyo veriyorum Nursel sadece Hanım. kayınvalide puanıyla bilezik almak olmuyor. mümkün Aynen. değil ya. onu Bunu ben demek yaşıyorum zaten. Gelinime 5 verdiğim zamanlar da oluyor. Tek benim vermemle zaten alamıyoruz. Aynen Ben öyle. bunu Daha ne biliyorum. diyor o zaman? Abi benim aklıma takılan neden özellikle orada o hareket Ne yapıldığı saçma, zaman hayır, öyle bir şey yok. direkt 5 ve 1 veriliyor. Zeynep, Geçmişe bakılsın lütfen. Aslında bir saniye, Bakılsın bir geçmişe. saniye. Ay ne kadar sinirlendin Rabia abla. Seda ben çok iddialıyım. Sen bunu kanıtla. Ben burada malizini alıp gerçekten gidiyorum ha. Bak ben burada aslan burcuyum. Aslan gibi yapıp gitmek istiyorum. Asla beni kimse karalayamaz. Rabia'cığım zaten rejide 10 kişi var. Aynen. Her yerde kamera var. Aynen Hani öyle. böyle bir şey fark edilse hani direkt gözünün Diskalifiye yaşına olurum bakılmaz. zaten. Ne kadar ayıp. İlk geldiğim Allah'ım zaman kaybettim. hasta mı ne olduğunu tabii ki bilmiyorum. Öncesini O zaman bilmediğim evet için. hastaydım. O zaman evet yapıyordu. Ama her tabakta yapıyordum. Ben dikkatimi Yani çekeni hastaydım söylüyorum. gerçekten. Dışarı çıktığımız zaman Seda ile Müfide abla da konuşuyorlardı bu konuyu. Dedim ki uzun zamandır böyle bir şey var. Dedim ki ben de fark ettim bunu. Aa gelir gelmez mi fark ettin de. Dedim ki evet çünkü daha önce de böyle şeyler yaşandı. Aynen böyle bir konuşma geçti aramızda. Evet. Gerçekten kötüydüm. Sesim kısıktı hatta bir
bir gün, bir iki gün. Sesim de kısıktı. O zaman Zeynep var mı bilmiyorum ya da yeni gelmiş olması Ben size lazım. şunu söyleyeceğim, sana da söyleyeyim. Yani çok eminim ki burada biri birine göz kırpsa kimseden kaçmaz. Yani gerçekten hiçbir şekilde kaçmaz. O yüzden ben rejideki arkadaşlarıma sonsuz güveniyorum. Tamam. Herkesi tek tek çeken kameralar var ve bu gözüküyor rejide. Böyle bir şey olsa ekip arkadaşlarım full inceledi böyle bir iddia karşısında. Böyle bir şey bizim gördüğümüz yok. İzleyici de gördüyse, fark ettiyse onlar da yazsın bize. Bu konuyu Ne kadar kapatalım. ayıp. Daha da Çok dikkat kırıldım, edeceğiz. yok, Söz böyle olmaz, veriyorum. çok kırıldım. Şu evi görelim, Allah'a evi. havale ediyorum. Evi görelim.